So hello guys, welcome back to another video. I hope you guys are doing good. So the update today, the first update is about COVID status. So a short COVID status I will update now. The confirmed cases is 23,237. Active cases is 3893, that is 3893, and cure is 18,261, and death result is 421. So COVID la status olop Nagamese pora bi koi dibo apni khan ke. Confirm cases tu 23,237 ase, aro active cases tu 3893 ase, aro cure tu 18,261 ase sathi khan, aro death tu 421 ase. Itu ekta short COVID status apni khan ke janai di ase. So the next update is about lockdown. Lockdown tu extend hoise sathi khan, till 18 June tok extend hoi jaise. Itu bi ekta bhal, apni khan comment section te kobi itu bhal khobor ase na, apni khan lockdown la against ase na, aro lockdown hobo lage, itu la comment section te apni khan apni la comment janai dibi, apni khan la compliment ki ki ase itu comment section te moi ke janai dibi. So the next update is about Naga Hill, another 600 months of oxygen concentrator provided under Naga National Health Policy has reached in Nagaland today. So Nagaland te 600 oxygen concentration itu khan aishe koishe, reach hoishe Nagaland te. Itu bi ekta bhal khobor ase, oxygen khan bi supply kuri ase. Itu bi apni khan ke janai di ase, ekta short update. So the next update is during the joint tour of Wokha district by the legislator of district advisor MLA 40 Bhandari, AC Kikon handed over 1 lakh to the Bhandari center, Bhandari COVID center khan ke itu Mister Molong Kikon handed over 1 lakh, 1 lakh dishe koishe itu COVID center te, COVID la ki ki la khorcha khan te itu use kuribo karne, itu bi apni khan ke ekta short janai di ase. So the next update is about center release 379.75 crore to the Nagaland as PRD grant on June 9. So according to sources, on Kohima, June 9, the Department of Expenditure and Ministry of Finance, Government of India witness release this amount, that is 379.75 crore to Nagaland government for the COVID procedure and for COVID expenses. To government khan to eneka help kuri ase, government khan pura, central government pura Nagaland te iman poisa di ase koina apni khan ke janai di ase. Sathi bhai khan, manjes apni notun thakile subscribe kuri dibi aro bell icon ke bi press kuri dibi. To aji la khobor imani thakishe, aro khobor karne moi ke comment section te janai dibi keneka type of khobor lage, aro please subscribe my channel and share to your friends. So we'll see you on the next video. Hope you are good and stay safe.